Burung hantu. Burung hantu adalah burung yang terbang pada malam hari. Burung hantu adalah burung yang bisa memutar kepalanya dengan cara yang mengejutkan. Burung hantu berdaya penglihatan istimewa. Itulah kenapa dia berburu pada malam hari. Burung pelatuk. Burung pelatuk berparuh kuat yang bisa membuat lubang di pohon. Burung pelatuk makan serangga, ulat, dan larva. Burung pelatuk berbulu cerah, berwarna jingga, ungu, dan hijau. Berang-berang. Berang-berang adalah hewan yang hidup di dekat air. Berang-berang makan kulit pohon, ranting, dan dedaunan. Berang-berang adalah hewan pengerat terbesar kedua di dunia. Rusa. Rusa adalah hewan berwarna coklat, berbulu halus yang hidup di hutan. Rusa berkaki kurus, kukunya berbelah dua, dan berleher panjang. Rusa jantan mempunyai tanduk besar. Koala. Koala adalah hewan yang hidup di atas pohon dan beraktivitas pada malam hari. Koala tidur 20 jam sehari. Koala makan dedaunan. Rakun. Rakun adalah hewan yang hidup di hutan di sekitar sungai. Rakun makan katak dan buah-buahan. Makanannya bervariasi. Rakun berbulu abu-abu dengan belang-belang hitam di ekornya. Kelelawar. Kelelawar adalah satu-satunya mamalia yang bisa terbang. Kelelawar tidur dengan cara bergantungan di pepohonan atau bebatuan. Kelelawar selalu terbang pada malam hari. Panda. Panda adalah beruang berwarna putih dengan belang-belang hitam. Panda makan tanaman bambu. Panda adalah hewan
yang hidup menyendiri dan suka kedamaian. Sigung. Sigung adalah hewan kecil berwarna hitam dan putih. Ketika sigung merasa terancam, dia mengeluarkan aroma busuk yang menusuk hidung. Sigung makan telur, buah-buahan, dan hewan-hewan kecil. Rubah. Rubah adalah hewan yang mirip seperti anjing. Rubah bermoncong kurus dan ekornya berbulu lebat. Rubah adalah hewan yang hidup menyendiri